Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omoroberi okobwatia nigo okorigererigwa nebigori bionsi. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana bw'embeba ng'a ee, aa, ee. Ching'ekero chi'omogusii bono etoteregete, wewe. Tinyamanya gokwanigwa bamura bataiyo. Oyio omwana omogari obareti amasome ebiegera na kwana, tiga amang'ana. Bono ime omwanche omorigereria o DCTV, oyo noro omorobiri oria omwansu oswagire ogasungokerwa ekero gochia koereserwa ng'a nki kegendererete ogwanchera ng'a ee namaene. Omogusii na egetinginye ekeng'aini, nkiamanyete engencho gekobeka ebinto biaye kiororobi chinkoro, kero giokera omorero bwokire. Igwa, rero inde ase anene kabisa, ngochire gogotebia, naende ntore na omogaka oo omogotu, omanyete amang'ana, omanyete amang'ana ya ekegusii, omanyete ebinto biare gotumeka kobugia omosiki bwa ekegusii. Nyuma ntarachi gogotebia ng'a inki ogwenerete gokora aye, aye omorigereria o Ndisi TV. Igwa! Ase gotoka ng'a omoroberi oyo okonyorire isiko ase etelevishoni yaye taiyo, gose etibi, tokumia. Amang'ana aya are koboka, igo okogenda ase esimi yago ya okoboko, osearch Facebook, orike erieta Ndisi TV News Digital, igo gwasire goechegeria omoroberi oyio buna engencho ere. Tari igo rioka, nabo ogosuka gochia ase emende naende abwo ase esimi eye yao, ogende YouTube, naro ogosearch, ogosearch omwaka ngochia gotebia are ekegusii neke ogosearch ngento ki, ngochia are gototebia. Naro orike Ndisi TV News, ogwatonyorire. Tari mang'ana eh, ase okoronga nanyinge, ekero otagete kobwata omoroberi bwe ching'ekero chia omogusii, rituko ria Aramisi, morogoba gochakera ense eyemo mpaka omoerio. Naende nabo okoronga ensemo ende korwa kwe website, abwo bono ogoikaransa okire, oikaranse botage, obrike ng'a osachi www dot ndizitv dot net, igo bono ore kamiri, yaani ore boronge, otachete ase oborombo. Bono iga nyuma ntarachi gokoreka eng'ana togochi gokwanera rero, tiga ng'ende ribaga eri gochia ase omogaka iga iga osomete amang'ana aya oyochireire roti, oyoye chichuma echi chikobugigwa amakana aya akobugigwa, aratotebie amarieta aye ere ning'o. Nakogoteba ase omonto bw'egetabu ng'aki akore introduction, atotebie ere ning'o, egasi yaye nereri, tomanye gosuka gochia ase eng'ana eria emwamu, gose eng'ana entuani, togochi gokwana rituko ria rero. Omwaka karibu, tebi ng'a omogusia aye ning'o. Mbuya mono sana. Buna mwaigure, inche nkorokwa Dominic Nyauma Ogari, Seitere Ogirango West Mugirango aria Nyamaiya, ase akorokwa Omanyanya, nao ngaseito. Ekero okorigia seito goika enyama y'egetii ki'omopira ba, magega iga, okonyora bw'ogari, omonto ochagete kobugia obokano emiaka emenge yaetire korwa mwaka themanini na tano, nabugirie obokano ase atambe. Bono iga ase togokwana mwaigwa ase ase ndaande ase anene inche inde omwalimu bweka totebe ense engima Kenya ogosomia university obokano. Omwalimu oyomo bweka ogosoma korwa Kenya yagachagete, oyio nere omwalimu omotang'ani ogosomia obokano e university nakorete esukuru ngacha ngasoa Bomas of Kenya, ngakora egasi ya emiaka etano. Nkamanya chidansi chie chikabira goetania emerongo etato na ibere ang'e emerongo etato goetania. Nabo nabete Bomas, nkamanya gocha korwa mwaka 99, igo goteba ng'a omwaka naki togoteba Ase 99 ekegusii bagoteba ng'a tiga ngode akobwata monwa. Egwateba ore mosinto ng'o? Omwana bw'ogari gosinde korwa omanyanya nyamai. Oyo omosubati ong'o ore? Oyo omosubati. Omosubati ong'ore. Omosubati inche tindi mosubati. Oyo omosubati ong'ore kiara nyoko, omosubati bwa omonto gete. Oo. Oyo omosubati ong'ore. Oyo onde oyo omosubati bw'Otweka, Yes. korwa aria Nyamira, Ero. aria Odisi naye, Ero. abwo noo soma amo. Bono ekero togochia kokwana amang'ana ya okwemanyekania gochia ase abagusii bakorigete chimilioni chia abanto goetera Ndisi TV, Eh. mbatake komanya naki nyuma otarachia gotwerera ng'aki osomete gocha gocha ng'a inee, Ase naro torakumia naki mwalimu oyio okamaete obokano, gose abwo oranyore mbweka okare. Betange amang'ana ao boronge aye ning'o, na efamiri onye kobwate tinchi konya kobori naki nare people, yaani tayari aye kare etangazo aye bono complete obogima buna ore. Gwatebire buya, ninde bimbo, obwo namaene kabisa, abanto nabo mbwate, bakinire. Yes. Goetera ase omosikio, nabo mbwate abana bane, mbwate abana babere, omomura na omoiseke, bonsi bakore university bare, oyomo okorire, oyomo university are omwaka o kabere. Igo ninde tipo, na omorugi one nabo mbwate okorokwa Rebecca, Kerubo, sobeire ntana aria, nonya namorusetie aria noti mogirango. Ntana aria ang'e mari mabariri aria. Oche mabariri otirimboke egetirimbo keria ake iga, no Ase nare ekenyoro ekorwa Garden Banana. Ase keria kare ni mono, okoigwa na ntana primary embonga, Eh. nosobo. Mbuya mono sana. Nairorire ng'a nabo obwate rigosa gose okogania okonene gose okomanya okonene igoro y'obokano obo. Inee, tiga ndakoborie inwe omogaka, ekero okorigereria efamiri yao gose omochie oino, korwa magega chisokoro na chisokoro oria, onde naro ore kobugia obokano obo? Gwatebire, efamiri yaito chinsemo ibere, ase kwamboria inche mama ng'ai arwete, eanko yane nere ekorokwa Ongara. Ankobona ase ekegusii ng'aki akorokwa? Intwe toramoke tata mokerende Eh, ase abwo mono. Oria ki nomonyakorome, omomame. Omomame, Eh. nkobuya obokano obokano mbwarenge oo, abateri mbaro. Tocheka, omogaka ominto nere onyegete nakobwate intwe. Ise oboronge. Ogari osinde, omogaka obo omotureti emiaka emenge, obokano bware kobugia, bono togenda togatwara korwa efamiri togatwara abanto babere, inche na momura ominto okombwatia, korwa Samuel Ogari, nere nere tokobugia obokano ntwabugia mpaka ng'umbu America nabo twarenge nere. Igo obokano bore omobere. Bono tiga ndarakoborie omogaka tari Amanyinga. bobe amanyinga naigure naro ororo erinde ore ororo, Eh. ndarakoborie ng'a inee, ekiagera nosomete mpaka university gwachire ase atambe sana, Mono. ng'aki kware konyara ko kobanga ebinto ebi bionsi omosiki oyo nogotagete obokano mbogotagete, na amasomo aya nagotagete ng'aki kware kobibanga Amasomo- biaka biareng'ana biacha oborombo. Konde primary, nimbugetie obokano mpaka nkaenda mpaka national. Nabo bochakirete ekero konya abakano mwachakire gosiria ekanisa nero yasiretie ebinto biaete ng'a eyi ne ebirecha. Nabo bare kobiboka chikanisa buna SDA entebe eyemo nere yabo, ntiare gotaka korora omonto gakobugia obokano bagoteba ng'a omonto oyo omonto osarekire, omonto otari boronge abwate achiire oborabu. Ebare korora obokano buna ebirecha. Ekanisa ekabwanga lakini abakatoliki inche nomokatoliki inde, ntwangeti amang'ana a music. Mbobwete nonye ekanisa ekero omonto fata buna fata nyange arenge aria, fata mairura nkorora buna akoramia aria aria, obokano mbore ase abanto ba bakatoliki. Ko nkorora gose nonya ase emuma enkoro gose ebuku eria bakoroka enkoro, amakano nache orire. Omonto naro bagoteba kwanza otengete abwo ase Chianga chikagwa. mpaka eyanga egatandoka. Daudi. Daudi. Eh, nabwate Ng'aki obokano bono abande bakwanga obokano rende. Bono barabwo tibiri basomete Bibilia tigo gotebia ase egento ebume eko obokano mboro. Bono tiga ndarago tiga ndakonyare torairane bono ase obokano obo obwate na inche nabo ndoche mbwate obwane iga Eh. ndakoborie ng'a obokano obo bono buna bore iga naki oraeresere omogusii otamanyeti gose oyo okare inani okare ng'umbu Lakini ere omogusi atamanyeti, naki oramoeresere eki naki bono bokorekana eke nki iga eke nki eke, ekagocha eke nki nki Eh, namaene, eh, ng'a namaene, namaene, moerese. namaene. Obokano ng'a bore iga, igo bobwate chinsemo, obokano mbori kobekwa gose oche obeke ng'a emesumari oche kobokong'ontera. Obokano bokorosigwa ne ogochoinia ebinto ng'ora ng'ora bia okobekerania kobe kwabeka eke giasoa buna omonto oyo bono igo omomore nabo okomomora bwensi. Oyo obokerokwa ng'a orotanga bagosoa egesongo na ng'a ecrossbar Ecrossbar. orotanga narwo oro Norotanga roboka bogeka. Eh, rwamanya gocha ne chintanga echi ibere echi ibere nachio chikorokwa chintanga tomanye gocha igaa ebakoiroka na amagu emigukuno gose amakundo amakundo naro akogera ekero oko okomina iga otagete kobeka Ne chi tuning knob. Eh, chi tuning knobs Eh. eh, ekorokwa tuning knobs eh, lakini ekorokwa na amakundo naro okomina Ekegusii amakundo. amakundo naro okomina ekero okobeka e- etune eria otagete gose erebe eria otagete obuge nobokana ekero bwaye gotinigwa bwaye kobuga ekero ogoika oko bware goekwana ekero okoigwa bwabe bono obokano ekero ogokuna chiusi echi Chigotira. gotachieti gotachieti obokano goika bokwane Motarateba tiri Bwa- bwate buna abasongo bagoteba ng'a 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 endo ng'a enso eh, nki aa goika obokano bware goekwana ki erieta bwaerete ng'a obokano ekero bwabwatanire bwaigwananire okoigwanana togoteba okoigwanana eh, chingencho bwanchanire. bwanchanire Ehe. igo ogoteba Obokano. goika bwekwane erieta riaye obo obore inse gochakera bokobara tokobareka tokobara tokobara gochakera eswing entang'ani enge entang'ani bakainya na okobeka amaboko gati gati ekero kwabekire gati gati kwabagana kwabagana Na korogoro na rogoro naro gokwana bore obokano lakini bore bore inse yake bokobua obokano ebore inse barabwo obo bore igoro botini bokagenda igoro. Ekero obegete igo, inche enchia eyemo, inche tiga inche enchia eyemo getoikaranse tata, inche gocha enchia engiya eyemo, nyeiranie inse, yairanire iga. Toro mwangire kobua, Mbogorete mwangire riogi kobura riria obokano. bokano. Mbokobuga nonya na okobugia bono, tiga mbugie na tware kobugia gotera kore obori bwaba, tiga toigwe gose mbo bogende buna ekero kwa na na narusirie engiya obwansu bwaye buna nairanie magega. Bono tiga tobugie obokobuga bobe, Okobuga bobe. igo mboranchana Mboigwansa. mborigwansa mboranchana, bakoiranie ase yarenge aria ebuge, ekero kwairanirie bono naende oanche kobuna obobe nabo Abwo bono bwanchire. bwanchani Bwanchani. bwairanire ase bwarenge lakini oiranie magega igo nabo obuya Bono tiga naende ndakoboria ng'a nende ase abwo egotombua abagusii baminto ande onsi ase bare, ekero okorigereria kare. Eye nemenyiki yare korosigwa, Igo. emenyiki ye chiombe yare korosigwa chiwaya echi chiokobuga. Bono, chiwa yaani chiwaya echi gose chingori echi chimenyiki eye buna ere, Chingori echi, Chingori echi. Nchibwate kera eyemo amarieta aya? Omanyete chingori ibere, mbare bamaete nanye koboria ase omogaka ominto buya na- nachimaete, mono yangeretie nge etuoni Eye nere. netuani ero eye. Ere etuoni omanyete, niyo yantebetie gokwembeka. Eye nembeke. Echi nachi chire chinge, riria okoiro riria okoiro main goika chi ochibugie echio, goika ochibugie nobugie keri gese gokobugia, mpaka okune, mpaka oirorere echi echi. Embegete netuani. Eh, embe embeki, Embeki. embeki, Embeki. Eh, emeki enga buna na omosu. Nanyorete Eh. omosu. Kere etuani rende. Etuani Eh, bono embeki nomosu. Ere nomosu. Kego kego keri eketuani eko. Nigo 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 keri arkurura. Nigo nabeka na nengoko omosu rende. Igo totebe omogusie ekero togocha gocha entunda ende ntogosomi ng'aki Eh. chingori echi gose emenyiki eye Eh. nebwate kera oyo kera eyemo nebwate erieta riaye. Nebwate eng'ana lakini Nabo enga nonya oboche boria baka bagakire kare Eh. obwate ng'a sundi mogongo Enkuna, gesirani enkuna, enkuna. kogenda kogenda. Nabere igo. Aya. Nobobwate igo naende chingecho ekero kiagerete togachenchia tokabeka echi chi'abasongo. Esababu neye. Echiri chi'abasongo tochi nemanyiki eria yare korusigwa chiombe echiri yaremire kabisa omonyiki orusigwa okenama oo omanya kobekwa bwoma. Ekero obekire bwoma eke bwoma kabisa omanya gocha okong'ontwa naende, okong'ontwa ekero bwomire, Sunyuntwa. esunyuntwa omanya kobekwa orosibwa, orosibwa eme emeratora iga gose amato gete iga Osiarerwe amache abekwe amaraba igoro, mpaka mambia yaye gose amatuko abere, omanya korusia onya korusania ng'ora buna orarusie amakonge igo onya korusia akamo akamo igo onyabibeka Onya koroba. onya koroba. Naende ibware koroba buna okorosia engori ya kawaida, igo yare ko korobu ma tora totebe keonchokana maonchokana ekiagera yakoroba buna okoroba Matureka. matureka, yare gosibu korwa riko okonya koyerosia okoyerosia gocha Tori gocha ase korosia gochia. tori korosia gochia, Okorosia ekorosia korwa aria korwa aria gocha, nari etachi koranderoka kero Ekero ekero ogochia kobeka riria tari koranduruka, ekero erosia bono matureka, iga egotigara matureka bono ekoba igo, nabo yakorosigwa. Nabo tata anyore nekorosigwa, tata orang'e nankorosia, nimanyete korosia. Obobe na obomo, Mbuya mono sana. tiga nkoerese nki kiagerete togasirie Ehe. chimbeba. Ekero ogoboka mambia, otasiekire tibuka na obotuko orasiekere, oboke mambia, Okonyora chionsi pi chisugunaine, embeba yariete akanyama karia Ekere eke nekeriero tayari. Ekere ekeriero yariete enyama, igo igo toigwete yakorire, igo ande chiase korigia ng'a tokarora tiga tochenchi nchiri igo chenchi tofauti mono, Mm. eye mbwarenge oborito gete mbwabwate Test esauti gete nere yarenge eborete. ere enchito ake yare koba ochi gotega obokano bwa borwa mbwabwate oborito gete, echi echikomacha kuga ake, Chire light. Eh, mbuya lakini mbuya chire gokora chire egasi Mm. nachi togotumia. Bono twerese gocha magega Aya, tota- Twarure twachira- chigwa. tu- tu- twarure aho, echi nechi echi twatane chinga tiga tochiroke chinga tiga ndakobwata monuga Eh. mwanche omoreri oyo Ndizi TV naende tiga toragende ase omote moke tokoirana tomanye gokwarekera gochia magega amang'ana kiara mbwansu kiboro ekiagera ande abwo bono omonto omanyete obwate obomanyi bwa ime mono mwaigwa ochire maiko. Oboiri obokano bakomosonga omobori ng'a inki kegendererete ase omotebia ng'a bono rinteregete ekegusii inche negetingi nyete ng'ai. Igo bono tokoira korwa ase ebreak naende nkogenderera tore. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana bw'embeba ng'a ee, aa, ee. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii, nigo bono yakire nekerundu ekenene na gokorentera chibicha chinkiya naboigo chinkenenuku kegima. Nabo ogotonyora ase orogonko rw'Ogusii ne chikaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times, channel 185, Go TV, channel 824, na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scan TV yao naboigo onchore irio yao igoika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekigokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii. Omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi, erio bwekere abarigereria korwa chikaunti isano na ibere echio chire ase orogonko rwa Nyanza naboigo Rift Valley. Aka esimi ase enamba enoti isano na ibere, inya isato, isano na emo ibere, isato, isano na isato, isano na ibere, eyemo, erio togoikere, gose ototaarere ase chiabisi chiaito echio chire ase enyomba ya Brighton Apartment, eyio ere bosio bw'echiro ya Embassy, ekero okogenda Nyakoe. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana bw'embeba ng'a ee, aa, ee. Omwanche omorigereria o Dstv naende nengaki ende toiranere getii. Totagete gokwerera igoro y'obokano obo, twarabunakunire igoro y'eminyoki eye mwarorire aiga, twarorire korwa rogoro aiga, twabobwatire gocha, naende tiga ndaraboria omwaka iga iga aragotebie naki inee, bono ogendereria ngochia maate otosomie gocha maate aiga, ekiagera onasemi asemi omwabo, Asemi omwabo na oyo amaene. ore oyobwate omwabo, obwatoka bogocha ka, Gocha ka. togendereria inga omogaka. Mbuya mono. Ntwakora twateba ng'a ne chinga echiakabere chiri chia emenyiki, twakora na chirochio nabo twakorera aria, Tokoirana ntobwate bono ebitonto. Ebitonto ebi ebikorokwa amasati. Amasati. Nabo akorokwa na amasati. Amasati naro. Ekero otagete gotebia omogusii okorigereti ng'a ekero egetonto eki ki- eh, kiarenge egetonto, Eh, kianochigwe, Eh. kiarosirwe eh, eh, kiarosirwe egento gegokora egasi gete giachenchia erieta. mm. Giachenchia erieta kiaye bono Kiaba kiarokirwe amasati. Amasati, ehe. Ekero egetonto okonacha, kwa kwakebeka kioma, tari kebese okobeka. Ekero gwakebekire tari okorigia egetonto ekiororo buya iga tari ekioma igo buna keria nkonya gosia omonto atumbete egento getachi nsiaga, nsiaga nchinya kobuga sababu, Nchigosokia riogi ritagete. nchigosokia riogi. Eh. Ebitonto ebi twaroka amasati, Ehe. abasongo bakoroka ng'a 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 bridge, gose baroka ng'a rigids, ekero baroka egesongo rigids. Eki naki gekogera obwo nobwo obokano. Ekero ore ase amasati aya, ekobwatania tari esabuni, abanto baragage naye emena engai, etari emena engai, obo na obochore bwe chinchoke. Bwe chinchoke. Okoenda kwarigia chinchoke riria chiabeire gose ewiki emo, tari chiria chiabekire amana, chiria okobeka chiwiki ibere iga, kwaenda Obochore oborere buya. Oboche boria boria oborere buya. Nimbwate obomo nkoborokire, nimbwate obochore ne chibitonto biria bire ebi ebi bitarabekwa igaa. Obochore nabwo bokobwatia ebitonto ebi amasati ase. Igo ega- egasi y'obochore obo nokobwata ebitonto ebikire, amasati ayio bono. Naende mbuya tokobeka erami ekiagera eye eye ekero kwabekire ase omogaso igo boko Bokomelt, bokobera. bokobera igo ekero okobobeka nario okobatereria ekero ase ekero gose bwa etune gose kwa ase obokendu bwabwatire kwabobeka ase omogaso ake kwabwata nini amasati aya iga naye eriogi rire obokano nobo. Bokano mboria ng'a gose korwa Igo enyomba. egasi y'amasati aya gose ebitonto ebi nere igo. Egasi y'amasati ekero kwakunire engeiko enyamikiri igoro yakunire. Eriogi rigosoka. Abwo nabo obokano bore. Obu na ebinto ebi, buna nkora gose omonto abegete echuba ye eye amache okonywa, ng'a nere omonto abegete gati yaye, ogokumia ng'a ngento nkere geke. Eye ne obokano nobo. Mbwate iga, ng'use, tokoigwa gento. Bokano mboiyo, gose ng'ate ndusie ende, bokano mboiyo. Nkora gose omonto akorete ebitonto ore ebitonto ebiomo pa, ebi ebikoba ebiororo bikwe, bikwe Ebire- ebirerake. ebirerake nabi biko nabi bikorusia ebinto riogi rire ng'a zzzz buna chinchoke, eriogi riria chinchoke, bono ekero kwabwatire, ekero biakire egento eke, esauti eye mao obokano obo boremire buna ekaraya, bore buna ekaraya ime. Bwamanya gose gochia amplify, bwamanya gochia gosokia esauti. Lakini obwate ao orusie ebinto ebi bogokuna iga, bwate. Bwatinire. Bwatinire. Bwabeire obotino kabisa. Ehe, twanyorire obochwega, twanyorire amasati. Amasati, Ehe. na egasi yaye nabo ogokora. Ehe, na ekengi eke. Eke neriyo ria ng'ombe riaria, tari ri'embori, eri'embori ase koba obokendu bwachire eriko eriko erikweringa. Erikweringa. Rikweringa riasaria esauti. Igo bono goika ebe neriyo rikong'u okong'usa riyo ri'eng'ombe. Eke kere ime bono ase riyo ekengi. Eke kere ime? Na omotembe ochongire gose? Omotembe, omotembe buna oyo, gwatiga nkorokia oyo buna oyo, naro omotembe naende ndusi naende ndusi korwa omotembe aria. Orumege. Omotembe maate aria, Naende korwa omotembe aria sobo korwa kegogo sobo omonyoncho roche aria, omochie noro aria okorokwa bw'obino. Bw'obino nimaete ore. Bw'obino bono sobo sobo omomura nkarenge akobugia obokano, orwo ororeri oru rwaito, omotembe bono onye rusitie aria. Omotembe naende Igo akana otagete koigwa. gotebia omogusii okorigeretie ng'a Ore omotembe. korosia ensemo eye y'obokano tari moto onde bwensi. Tari moto onde bwensi. Nonye rigiria buna igaa, tari moto onde bwensi. Ase eng'encho emetembe yakeire, naki nachaka korigereria ejacaranda. Ase korigereria oo, tokona komenta, tokona komenta ekerundo. Lakini ekero okorigereria bono ekero baria bachagete enkorikero nomotembe. Nomotembe. Naende igo okorora ng'a mbabwate esababu ya Mbabwate esababu motembe tore gotebi. Igo ekero okorigereria ng'a ekero omotembe oyo amo noyo kwaroka Ere ejacaranda. ejacaranda, Eh. etofauti nero ekero okobugia. Esauti nero teri ku omotembe gokobwata ebesi engiya kobua obo obokuochigwa. Igo obwansu bwo bw'obokano na omotembe. Obokano na omotembe. Yaani obokano na omo egetuba kio ki'omotembe. Nabo gekorokwa Ninde egetuba ocha iga ki'omotembe. ase ase emenyikio eye esokerete moina, Eh. egento nkekare korwa Eki egento ki? ebakabeki ebakabekire egete Ehe. iga intwe tobete akamosumari tu egere gekobwata chingo chingori echi chigwete chiachia kogenda gochia ase emegekuno moina chiaga eke na omosumari tokabachora engoro chiaetera chiamagwetera ase ebitonto igoro. Nakarorire kare omogaka babwate obokano aria onchire sokoro yane, Eh. bakabomiteire chintobo chiria. Nomanye esababu gose? Eh, esababu namanyete. Esababu ye chintobo chiria. Chintobo chiria omanyete chintobo ne chindoro. Gose nokokani chimbeba Chi- chi- Chintobo ne chindoro. Ekero obegete obokano boria, mbori kobongwa. Ekio negento ekemo. Okobongwa. Okobongwa. Naende bare korosia amakano gete ayande abachoga bochogete ta- tari buna aya bono oroche buna twayabekire agirigente tatabwati ge- ge- getonda ande, atabwati gento ande haramu. Bono bakanyebeka naende basieka chingoro chiria, esauti eria terwa, bayebeka Yaba chingoro ime. chiria naende nkebasa kobongwa egetuba keria. Chiabekwa iga Igo chintobo chiria nchiabwate esababu ya ogotuba chingoro, na esababu ende neri na na esumu na esumu ya chimbogi. Chimbongi chigokora. Eyio nero yarenge esababu. Igo ntoikobeka kasababu ya amariogo achiire nogoaka kende gose oake buna efanishi orete oake iga erangi iga, bono Nchikobongwa. Rituko riria nimbwate akanto gete igoro aria, gachakire kobongwa igoro aria ase eng'encho gatakiri erangi. Igo egasi Chintobo nchiabwate egasi. chintobo nchiabwate egasi yaye engiya sana, yoko yokobeka eri ebesi eria tesoka. Ebakanyoria emetembe ende ebachokete mbarenge korosia amakana ake rigentete buna aye oroche bono rero. Riria mbae ebifaa mbiaborete. Ebi biaborete buna bono inche ngoikaransa narosie, narigia omotembe narosia. Nabwata nare gusii oyio okorokwa Samuel, oito okobugia nere ase efamiri etire babere. Nabachia korwa abwo ntokoba. Bono. Kende gionsi nkere oratebie omogusii omanyete igoro y'obokano obo, ekero kende oratebe ng'a omonto ache are gotigera obokano bwao akogendere pi, nabo oragosumbua obongo gose ng'aki ng'aki omanyete egekong'u Ebare igoro y'obokano ebare obo. kwegena ng'a bari kogosumbua obongo ebare kwegena ng'a efamiri etabwati yakabugirie obokano chisokoro chiabo gotira, otabweti obokano baratebe ng'a nabo omwana aratoke ore ebari. Abarache gotoka ebirecha biria bi'obokano babae kobiruka igo. Atige ekero obokano obogorire omong'ina ominto onyora to tata abwate obokano akabotiga kere chiabo. Intwe ekero togokina ntokonyora tibuya igo, ekero ekero tocha gokina, naende mama atebete ng'a obokano mbwakabeire bwa esokoro, obokano bobwenerete bogorwe omochie oyo. Akanywa omogaka gete korwa kegogi aria ogoetia obokano, okomwa ng'ai okoira obokano, akamoa chiringi emerongo etato. Akamoa obokano. Akamwebereria iga akamoa na ebusa akamanya gocha akamotigera obokano obwo, nabo tochakete kobugia igo, intwe efamiri tore abamura sita. Egento nkere omogusii oria otorigereretie ntaete gogotebia ekemo eki naborire omogaka ng'aki inee obokano obo mbobwate amang'ana ande, ekegusii orabotigere bogochande. Ekero kende nabo toratebe ee, ing'a ekero obokano obo bware koba ase efamiri eyio ekobugia omochie oyio okobugia obokano, monto onde ngocha are obo gose mochokoro onde, obwate ekeegwa ekio. Amaene. Yanyora ng'aki gento ekia ekere gwakeirwe nkei nkeiyo ngosumbua kiarenge. Nengosumbua kiarenge. Kwanza omwana oyo ekio nare. Nengosumbua Ekio kiarenge. nagosumbua Igo. kumbe ororeri roria no ekeegwa keria kiamochakire. Amaene nabere. Osinywe ase agoge Nabere. kogesokeria. Bono ase buna tata nkobugia are bokano, oise gosoa bono abachokoro buna abana bane, bakobugia ande mpaka abaiseke. Eyio baiseke mbare kobokano kare. Abwo mbaria gokora chitanguche ase Eketu chitanguche nchiria nabo tochia amasomo achire. Baiseke mbaka mbakaremire emetaro. Rero no nokoenda chindege kwaye buna omoiseke akoete, rero buna bono ase ngosomia university, gete niga Kenyatta University, abana abange ninkoe elist iga, abana abange nabaiseke. Nabo bakobugia naende kobua abamura. Naende iga korwa nasomire omwaka oyo korwa 99 mpaka bono iga, abana nasomire monto tari gosomia ense eye obokano buna inche, thousands. Nogenda sukuru ende yonsi gokora music eye Kenya engima, ogende Kisii goika onye omonto nasomete, ogende Kisii sukuru ogende Chiabori Okindo abwo na abanto nasomete, ogende Kebirigo goika onyore abanto nasomirie eclass. Abanto bare bare bakorokwa Babu Obwoge, nare esibonge okorokwa Thaddeus Nyoka oyo, abwo na abanafunzi nsomete igaa. Nare okorokwa Nyang'wono ore ore Rongo University, omwanafunzi nsomete aa. Ogende PPMC, ntobwate abanto korwa korwa mpaka inse bakorokwa Doctor Otoyo, nsomete Kenyatta University. Ntobwate Doctor Chokera, Doctor Misira, abwo nabanto nsomete aa. Nogenda esukuru ende yonsi naende Alliance, nogenda Starehe. Konyora omonto ase Bono naende tiga ndarakoborie riswali mokere omogusii nagotegerere sana, Mbuya mono. ndete komanya amang'ana amange gochia ime. Karibu. Inee, omogaka, obokano obo, matera ande onsi bware go kobogigwa gose amang'ana narenge abene ng'a obokano obo bogotumeka ase gete na ase gete mbori gotumeka. Obokano obware kobogigwa Inse ogokwerera kidogo ekere nkoigorere oyo Eh. osoe kweresa. ninkoigwa. Abanto abange ekero togokorigereria ekegusii obokano obokobugigwa ase eraha, ase omogoko ore, ntamanye naki kera intwe bono nabake tore, tokona kosamicha amang'ana tomanye ng'aki yare kare abwo. Ekero kende obokano nkobugigwa arenge ekero abanto bakorera. Ebare gokubia ogokubia totebe ogokubia tochirie abanto babuete gose marogoba iga kabarosire. Nabo bare ko mbwancheire mono kobua engaki y'amatanga. Igo mbwancheire. Obokano obo bware kobua chinyangi. Chinyangi. Eh, buna bono onye togoteba nonye mpaka tata aterete ekero achete koima amo korwa Nyamira abwo twateba Nyangosari, nabo onye togoteba ntete. Nimbabugerie amatero. Ngotobugeria oro. Nkobugerie. Lakini borongo otarachi kweba karagokunugwa. Amatero. Eh, karagokunugwa. Ogwarerete babubi. Bakobora bakobora tata gokuna na na. Ogwarerete ndokokoro kwogo kakotagera. Okuwe kakokuna ni. Omokungu oteboreti tabesa korama mama. Omokungu oteboreti tabesa korama mama. Mama mbororo bokobinya tabesa korama mama. Mama mbororo bokobinya tabesa korama mama. Omanye koigwera bono. Omokungu otarareti tabesa korama mama. Omokungu otarareti tabesa korama mama. Mama mbororo bokobinya tabesa korama mama. Mama mbororo bokobinya tabesa korama mama. Omokungu otarongiri tabesa korama mama. Omokungu otarongiri tabesa korama mama. Mama mbororo bokobinya tabesa korama mama. Mama mbororo bokobinya tabesa korama mama. Omanye koigwera omonto nere otorusetie ase akong'u agatotinyia. Aye omonto okorama mama aye. Aye omonto okorama mama, omonto okorama mama, aye omonto okorama mama aye. Aye omonto okorama mama, omonto okorama mama, obe aye. Obe tigang'ita tigaise. Obe tigang'ita tigaise. Tigang'ita tigaise, obe aye. Obamanye korama mama aye. Obamanye korama mama, obamanye korama mama, obe aye. Mama ominto nderere kwaye. Mama ominto nderere kwa, mama nderere kwa, obe aye. Obe namare kaboronge. Obe namare kaboronge. Amare kaboronge, obe aye. Ah. Tata e, aye tata baminto no muya tata e, aye tata baminto no muya tata mama tata kori ari jamira. Bono rero naende tokunamete amang'ana omokano obwate amang'ana twaigure twasomiwa ng'aki obokano ase anyinge bokorwa ase omogoko ore. Na ekero kende obobe bwarenge ekero omochando ochire, gose enchara yachire, gose omogaso ochire omonge, bachia gokora ribina amakano aboigwe abanto batenga embura yatwa. Igo igo akoigwa ase okoreta obuya gete, bokano mbware kobuya obosa igo. Amen. Obware kobuga ase esababu ng'aki, buya obokano obuya gete gocha. Onye ne omogaso ose- osaririe enibo, osaririe osaririe obonyansi, chiombe chiakure, enchara ngoitere abanto, abanto barine ebitunu igoro, barangeria abang'ina amakano abwo igo, egere obuya boche mboretwe, gose chinyangi. Nakomenta naye, Mhm. obokano bware kobuigwa ase ogosoma. Obokano bwarenge botari obokong'u gose igo. Ngotoki barenge abanto buna bagotenyo. Koigwa omonto agote otenyo na omorwani ogusiye Kenya mwanda, otenyo na omorwani ogusiye Kenya mwanda. Agotogia abanto baria bare bechinguru, amato obwate chinguru. Bagosaka amatera abwo narenge abo Musa Nyandusi ngotogi barenge na enchera ende yonsi. Na obokano obwo bware kobuigwa, obokano obwo toratebe Nero esukuru ere Esukuru nere esukuru yarenge yagosabia abana ogoteba ng'a bono koigwa naki ogoteba buna bono ngoro ogoteba buna omokungu agatiira enyasore bono. Omokungu ekero tokoenda ase ekegusii, gose nyakerari bwagwate ekero buna nyakerari ng'ai aye kwamanya ekerabo kere manga. Ng'ai kwamanya. Omokungu tatakeire Koba boreri. kobe koba boreri bwatake ase egusii. Ng'ai kwamanyire ng'oma kebe embesa da. Ng'ai gwachire ng'ai ekero enyakerari obagwata Ng'ai amanyerete naende botangatangi bwanchire tatokwema gusii naki tokokomanya getinge. Naki bagotebera ng'a omokungu osio omasiomia, naki akomanya bware. Igo nkorekebisha bwarenge abanto Igo nogosa amagoso. bare kogotebia ng'a tobwenerete tokore eki. Ekero togoteba buna aye ekebuto mo kanya korokoro kemonto oye, aye ekebuto mo kanya korokoro gatiera aye, aye gatire gatore bomba bagatiera aye, aye gatire gatore bomba bagatiera aye. Eyio ne chitanguche. Omanyete ase ekegusii omwancho omorigereria otorigerere tindi civilize ngogotebia ng'a iga noo okonyora amang'ana amansu. Chitanguche togokwana ng'aki omogusii nabwate egesongo akorokwa nonya na eserikari ng'a nebwate econstitution. Omogusii nabwate econstitution yaye ekorokwa chitanguche ase. Richiko ndiarenge ng'a mogusubati gose mokungu tari gotiera Nyasore. Tagwenereti gosiba na Nyasae. Mpaka ekero agokora egekoba egekone mpaka oterwe. Omosubati oyomo oiboirwe gochia manga abwo, okore gotebia abanto ng'aki ekero abungire manga, kebwa ebe kebe oyomo iga Obwo mbesa na nane, obotayayi. omokungu oyo, oyio obunire amachiko. Amachiko, obotayayi arenge. Nabo aratomwe nonye ense obo, Abande achie koreta eng'ombe gose embori, gose naberwe. Igo bono, obokano obo, mbwate amang'ana amange omogaka, naende tiga ndarakoborie. Amatera ntobwate ya ekegusii are ching'encho ao ao. Ntobwate amatera are kobugigwa obokano, gose are kobugigwa nonye na ekeroria, omwana orara. Ntobwate amatera akorokwa egesongo getabo mbong'a lullaby. Omwana agotererigwa mpaka ore korera, orara. Ntobwate amatera akorokwa ye chisimbore. Ntobe chisimbore gose na chiwarrior songs nigo togotebia buya. Eh, eyio ne circumcision. Bono karatotoeresa ng'aki amatera aya chingencho ara kare nga amatera aye Amatera gose aya. nabwate ching'encho kere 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 eke engaki yaye nchiabwate amatera aye, na abanto totebe goteba ng'a bwesimbore okwo twateba, abasacha babwate ogotera kwabo. Okoigwete ng'a noyo na oyo okwo na ogotera kwanyu kwa abasacha, nkware gotera na abasubati. Na abasubati ekero bare kora ntwabwate amatera are goterwa ekero omomura arokire. Naende ekero agochia korwa nyomba, amatero naro arenge naro ayabo, engaki eyio. Na abasubati the same, abasubati mbabwate amatero nario bagotera amate amang'ana aria onsi ya ekegusii, okoigwa aria amarito, Aria amakong'u. nario abang'ina bare konya tonsi bago barora omosae bosa nyabarabanchete, tinkonya gokwana gochia omosae bosa okoigwa na omosae bosa. Bosa nyabarabanchete. Kwakobiga nki bagotera lakini ebwate emeaning yaye ebisire ime, ebwate eng'ana yaye ebisire ime. Abasae nkorwa amang'ana bagotwara na amarito aria esimbore buna yarenge, aya moiseke ekero akonywa ngotererwa arenge, ngotererwa arenge amatera buna eh nyasuguta esabari nyasuguta eh nya nyoko mokoremi nchera igoro nyoko mokeremi nchera igoro tigare membore mwaborire tigare membore sese ndabunjaeta mache mungwe sese ndabunjaeta mache yarabirie kemincha nyakene ndege mincha amatera abwate kere engaki yaye eng'ana igoro yaye nagokwaneka mtu abwate amatero lakini nobwate abana bakorara okay mtu abwate engaki ekero abana bakorara abatero bagoteba oh chintoro chikorenya omwana arombe omwana Buna bono ntwabwate amatera ekero omong'ina atagete kogombia abana baye baigwe ng'a namwanchete abanchete, are gotera agere abana agotera nabo amaete ng'a bono babukire, ngocha bare, agwansa gotera bataracha bagocha bamonyore ogotera, kumbe mbarabwo apimete naki nkobasomia are egento geke. Abana Abana Yaani ng'a gaminetie omogusii naki abana abaiguye naki ndoche mama omong'ina baba natusigete bono natotoma ah natwanchete tiga togende tokore egasi eye. Igo kera ogotera nkwabwate eng'encho yaye. Okwabwate eng'encho yaye buna bono goika ote- Nonye na okwebereria ama- abagaka omong'ina atete kwebereria omogaka aiguye ogotera nkoro are komotera. Amatera narenge oo. Amatera narenge oo Okomwabo goteba naki roche omonto Ndoche oyo. nang'anchete nonya nobwate abana bane ekero omwana agoterigwe ekero anyomire. Goika ng'ina amotereri kidogo gose ekero anyomire obwanchi bose ase omokungu. Nabo nagotereri agocha gocha ore ng'a ndoche omwana one bado mama ominto nang'anchete. Bado naye. Kwamore kwamoretera agasukari mara nabo yare koeteria. Agotebia omorugi oye ng'a ntakorochi omogaka gotera akoirana ng'ora. Igo amang'ana namange. Omwanche omorigereria o DCTV twarakunere iga iga igoro y'obokano obo naende ntokobokora. Amang'ana are ase obokano namange. Amang'ana are maa are gokwanwa in parables ase omonwa bw'egetagombo. Mogusi tare gokwana mang'ana aye boronge iga kera omonto araigwe. Mbabwate engencho babwate chimbachero chiabo bare gotumia obokano gosomia Otoche abanto. tianguna agatera akamo magotiga kakamini egesiri niga. Nonya ense nguru tekominyoka ekare Nyarorere ninki? Omwanchi omorigereria o Ndisi TV goike omokubi onde ekero togochi koirana gocha, naende ntokoretera ayande tokwerere. Mang'ana aya taraera igoro y'obokano obo. Mokubi ogocha naende tokoyakunama, ntogotebie. Naende ebinto nebinge omogusi are gotumeka gotera, buna obo buna obokano, na ebinde mbiro. Mokubi ogocha, ntokworokia ebinto ebi ng'a eke nkokora kiarenge gasi gete, nko goika omokubi ogocha naende tega amato. Oyo nomwana Bwerwanerere. bw'Ogaeli Mwaigwa, omwalimu o Kenyatta University, orenge nainwe, ogosomia Kenya- Kenyatta University iga Nairobi emiaka emenge naende nere omwalimu osomirie abana abanto abange obokana ense engima. Noyo nomoroberi bwe ching'ekero chi'omogusii, ogochera rituko ria Aramisi kwansa ensemo na enusu mpaka omweri. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee.